Konaha oneminyaka eli-19 ubudala uchazwe ngumalume wakhe njengomfana othobekileyo obethanda ithayibo nekarati. Uhambi sathi uTshepo bengelophara igama elisetyenziswa elokishini ukuchaza isaphula imithetho. Hayi mani, uTshepo besemngcwabeni wabanye wabantwana bebedubulwe, so bebedutyulwe, so uTshepo ujima nabo umnye bathiwa ebephayana uTshepo ulandwe phaya. Ndithi so ndithanda ngoso ndithi no, ayingobahlali aba bezeleka, yi-sergeant group yabantu, because xa bengabahlali ebezabulawela phaa uTshepo. So that means ndithi uTshepo akekho sidoti. Itshantliziyo lasekuhlaleni uThamsanqa Nkevu uthi iziganeko zobulungisa ngamahlokandiba bezixhaphakile kwanobuhle ngaxesha lithile, kodwa phantsi iminyaka ingavakali. Buhlungu ngababulali baba bantwana. Ukuba uyababuza ukuba ngaba noxa sibabulala abantwana, intoni esiyenzayo ngezi zindlu nalamakhaya naba bantu bakuthengisela abantwana bethu eziyobisi? Impendulo endiyifumanayo iyayimvise kabuhlungu, yabo, ngoba impelo endiyifumanayo into yoba ngaba bayaboyika abantu bathengisa ezi drugs because bazodutyulwa. Sithetha amapolisa uColonel Priscilla Naidu uthi amatyala amathathu okuxhwila nelokubulala ayaphandwa. On arrival, the community members were standing around the burning bodies. Further investigation revealed the bodies of 3 males. Circumstances surrounding the gruesome murders is under investigation. A case of murder ×3 and kidnapping ×3 is under investigation. uTshepo Konaha uzawubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngomso. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndinguSiphosethu Boyi, ndiseKariega.